Hello, students. I am Manmohini Bhatia, English mistress at Government High School, Sherpur Kala, Ludhiana. Today, I am here to teach you the chapter A Letter to God, written by Mexican writer G. L. Fuentes. This chapter has been taken from the supplementary reader of class 9th. Let's begin with this question on your screen. What are the most common means of communication available to us? Well, students, think about this question. What are the most common means of communication available to us in modern era especially? I hope all of you know that the most common means of communication are letters, fax, telephone, email, television, newspaper, mobile, etc. All these devices are used to talk or to send message from one person to other. Most of these are modern ways to send messages. But a few years ago, letters were the most common means of sending messages. Well, students, have you ever tried to write a letter to God? ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਰੱਬ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ? Well, if you have ever tried to do so, it means you have immense faith in God. ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਅਟੂਟ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਦੀ. And here comes the theme of this story, A Letter to God. The story A Letter to God by G. L. Fuentes depicts unquestionable belief in God, ਰੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਮ ਵਿਸ਼ਵਾਸ. ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਰੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ੋ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਸਟੋਰੀ. ਔਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗਸ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਇੱਛਾਵਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਾਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ. This extreme faith in the Almighty can give you a ray of hope. ਇੱਕ ਆਸ਼ਾ ਦੀ ਕਿਰਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਜਦੋਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਤੋਂ ਮਾੜਾ ਟਾਈਮ darkest period ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਦਾ ਚੱਲਦਾ ਹੋਵੇ. So no matter what situation one is in, have complete faith in God. Now let's start the model reading of the text. The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of a low hill. From this height, one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. The only thing the earth needed was a downpour or at least a shower. Now here are the meanings of the difficult words from the previous slide. And the first word given here is crest. Crest means top, शिखर, height. ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ top ਜਾਂ height ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ crest. Next word is dotted. Dotted means full of, ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ. And last word is downpour. Downpour means heavy rainfall. ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. That is called downpour. Now let's try to understand this part of the text with the help of the words that you have learned. Lencho, our main character, was a poor but dedicated farmer. ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਕੈਰੈਕਟਰ ਹੈ ਲੈਂਚੋ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਲੇਕਿਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਿਹਨਤੀ ਕਿਸਾਨ ਸੀ. His house was the only one in the entire valley. ਪੂਰੀ ਘਾਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਮਕਾਨ ਇੱਕ ਮਾਤਰ ਹੀ ਸੀ. ਔਰ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਸੀਗਾ ਉਹਦਾ ਮਕਾਨ? It was
on the crest of the low hill. ਇੱਕ ਹੇਠਲੀ ਪਹਾੜੀ ਦੀ ਚੋਟੀ ਤੇ ਖੜਾ ਸੀ. His cornfield was full of flowers. ਔਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਖੇਤਾਂ ਦਾ ਕੌਰਨਫੀਲਡ ਦਾ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਣਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਸੰਕੇਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਫਸਲ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ. ਸੋ Lencho was expecting a good harvest. और सिर्फ किस चीज की जरूरत सी? The only thing the earth needed was some rain. कुछ थोड़ी बारिश, डाउनपोर ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਫਸਲ ਦੇ ਹੋਣ ਲਈ. Now let's read the next part of the text. Throughout the morning, Lencho, who knew his fields intimately, had done nothing else but seen the sky toward the northeast. Now we are really going to get some water woman. The woman who was preparing supper replied, "Yes, God willing." The older boys were working in the field while the smaller ones were playing near the house until the woman called to them all, "Come for dinner." Well, students, the word that you would have found new to you in this part is supper, which means dinner. Yani raat da khana. So supper means raat da khana, jira jisnu ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ dinner. So students, let's try to understand this part of the text now. Throughout the morning, Lencho was looking towards the sky. ਪੂਰੀ ਸਵੇਰ ਲੈਂਚੋ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਆਕਾਸ਼ ਦੀ ਤਰਫ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਔਰ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਉਮੀਦ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ? ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀ. ਉਹ ਆਪਣੇ ਖੇਤਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਟੀਮੇਟਲੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਔਰ ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਉਸਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ? Who was preparing dinner, he told his wife who was preparing dinner that they were really going to get some rain. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਵਾਕਈ ਹੀ ਕੋਈ ਬਾਰਿਸ਼, ਕੁਝ ਬਾਰਿਸ਼ ਮਿਲਣ ਵਾਲੀ ਹੈ. His older sons were working in the field ਔਰ ਜਿਹੜੇ younger ones ਸੀਗੇ they were playing outside. ਉਹ ਬਾਹਰ ਖੇਡ ਰਹੇ ਸਨ. She called them to come for dinner. ਉਸਨੇ, ਉਸਦੀ ਵਾਈਫ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟਿਆਂ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਲਗਾਈ ਕਿ ਉਹ ਡਿਨਰ ਕਰਨ ਲਈ ਆ ਜਾਣ. Now let's go for the next model reading. It was during the meal that just as Lencho had predicted, big drops of rain began to fall. In the northeast, huge mountains of clouds could be seen approaching. The air was fresh and sweet. The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. And when he returned, he exclaimed, "These aren't raindrops falling from the sky. They are new coins. The big drops are 10-cent pieces and the little ones are 5s." Now let's try to understand the meanings of the difficult words. Number 1 is predicted. Predicted means told beforehand. Students, ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਕਰਨੀ. So predicted means ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਕੀਤੀ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ. Or next word is approaching. Approaching means coming nearer. ਨੇੜੇ ਆ ਰਹੀ. ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਘਟਨਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਸੀਡੈਂਟ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਕੁਝ ਚੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਨੇੜੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, that is called approaching. So it was during their dinner that the rain started falling. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡਿਨਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਲੈਂਚੋ ਨੇ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਪ੍ਰੈਡਿਕਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਬੂੰਦਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਡਿੱਗਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ. Lencho went out to feel the rain on his body.
he was satisfied, ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਸੀ ਉਹ ਬਾਰਿਸ਼ ਨੂੰ ਗਿਰਦਾ ਹੋਇਆ ਦੇਖ ਕੇ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਰੇਨ ਦੀਆਂ ਡ੍ਰੌਪਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀ ਦੇ felt like coins ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਸਿੱਕਿਆਂ ਵਰਗੀਆਂ ਹਨ The big drops were 10-cent pieces and the little ones were worth 5 each. ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀਆਂ ਬੂੰਦਾਂ ਸਨ ਉਹ ਉਸਨੂੰ 10-10 ਸੈਂਟ ਦੇ ਸਿੱਕਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਜਾਪੀਆਂ ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਬੂੰਦਾਂ ਸਨ ਉਹ 5-5 ਸੈਂਟ ਦੇ ਸਿੱਕਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਸਨ Now let's start the model reading of the next part. With a satisfied expression, he regarded the field of ripe corn with its flowers draped in a curtain of rain. But suddenly, a strong wind began to blow, and along with the rain, very large hailstones began to fall. These truly did resemble new silver coins. The boys, exposing themselves to the rain, ran out to collect the frozen pearls. It is really getting bad now, exclaimed the man. I hope it passes quickly. Now here comes another set of difficult words and the first word on your screen is draped. Draped means covered, takya hoya. And next word is hailstones. But hailstones are the small balls of ice falling like rain. ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਰਫ਼ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੀਚੇ ਗਿਰਦੀ ਹੈ small balls ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਗੜੇ ਪੈਣੇ Now let's try to understand this part of the text. Lencho was satisfied with the raindrops falling on the field of ripe corn. ਇੱਕ ਸੰਤੋਖ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਸੀ ਉਸਦੇ ਅੰਦਰ ਲੈਂਚੋ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀਆਂ ਬੂੰਦਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਖੇਤ ਦੇ ਉੱਪਰ ਡਿੱਗਦਾ ਹੋਇਆ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ Suddenly a strong wind began to blow. ਅਚਾਨਕ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਹਵਾ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪਈ ਔਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਗੜੇ ਓਲੇ ਡਿੱਗਣ ਲੱਗ ਪਏ hailstone start ਹੋ ਗਏ ਗਿਰਨੇ Along with the rain came very large hailstones and they truly did resemble silver coins ਉਹ ਵਾਕਈ silver coins ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਸਨ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਸਿੱਕਿਆਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਸਨ Lencho was worried ਔਰ ਹੁਣ ਲੈਂਚੋ ਨੂੰ ਚਿੰਤਾ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਭਿੱਜਣ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਉਸਦੇ ਲੜਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਸਿਲਵਰ ਕੁਆਇਨਸ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨ ਲਈ ਦੌੜੇ ਔਰ ਲੈਂਚੋ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦੁਖੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਦੁਖੀ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਕਿ ਹੁਣ ਮੌਸਮ ਵਾਕਈ ਬਹੁਤ ਭਿਆਨਕ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਤੂਫਾਨ ਜਲਦੀ ਹੀ ਸਮਾਪਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜਲਦੀ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ So students, as all of you have read first part of the text, let's do some post-reading activities. Now, the first post-reading activity is going to be displayed on the screen. Now, this is the first post-reading activity. Some blanks and the hints have been displayed here. With the help of the hints given with each blank, you have to guess the word to be filled. Yes. ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬੇਟਾ ਕੁਝ hints ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ hints ਦੀ help ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ word guess ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜਾ word ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇਸ blank ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ fill ਕਰਨਾ ਹੈ. So now read the hints given there and guess the word. You have some time with you for doing this activity. The first hint is top and the word starts with the letter C. So you have to think of the word which starts with the letter C and the meaning is top. Now second hint is small balls of ice falling from sky. So that this word starts with letter H. And there is letter S also here in this word. So think of the word. Now next is coming nearer.
coming nearer, and this word starts with letter A. Next hint is heavy rainfall. Heavy rainfall. Which word means heavy rainfall? And this word starts with the letter D, and there is letter P also in this word. So think about this word. Now next hint is covered, and there is letter P here in this word. And the last hint given here is told beforehand, and it starts with P, letter P, and there is letter T also in this word. So take some time, think of the words that can be filled here. Meanings are given there. Well, I hope you have guessed the words. It's very easy with the help of the hints. And the first hint was top, and the first word is crest. CREST, crest. Next is the hint was small balls of ice falling from sky. And the answer is hailstone. Do you remember? Hailstones are the small balls of ice falling from sky. Next hint was coming nearer, and the word starting with letter A is approaching. Next hint was heavy rainfall, and the word downpour means heavy rainfall. Number 5 hint was covered, and the word is draped. DRAPED, draped. And the last hint was told beforehand, and the word is predicted. PREDICTED, predicted. Predicted means told beforehand. ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਘਟਨਾ ਬਾਰੇ ਜਾਂ ਇਨਸੀਡੈਂਟ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਕਰ ਦੇਣੀ. That is called predicted. So I hope these words and their meanings are clear to you. Now let's move on to our next activity. Next post-reading activity, and it is answer the following question in one word or phrase. Students, on your screen, one question is shown, and you have to read this question and give the answer. First question here is, who is the writer of the story? Yes, who is the writer of the story? And the answer is G.L. Fuentes. G.L. Fuentes is the writer of the story, A Letter to God. Now the next question is, who was Lencho? Lencho kaun si? All of you know the answer. You have read the story. Yes, who was Lencho? Very easy answer. Lencho was a poor farmer. Yes, he was a poor farmer. Now, the next question on the screen is, where was Lencho's house located? Lencho da ਘਰ ਕਿੱਥੇ ਸਥਿਤ ਸੀ? Do you remember? It's right in the beginning of the story. You have been told about it. Where was Lencho's house located? And the answer is on the top of a low hill. Yes, on the crest of a low hill. His house was located on the top of a low hill. Now the next question is, what was Lencho's family doing when it started raining? What was Lencho's family doing? ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਦੀ family? Do you remember? What should be the answer? Well, his family was having dinner.
Dinner ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਉਸ time ਉਹਦੀ family when the rain started. Well, students, I hope these questions would have helped you to recapitulate the text that you have read today. So let's move on to our next and the last post-reading activity for today. And this activity is called true or false activity. Students, on your screen, a few sentences have been displayed. ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ sentences ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜੀ statement ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹ true ਹੈ ਤੇ ਕਿਹੜੀ false. Which statement is true and which statement is false. These are the statements taken from the text that you have just read. Now let's read these statements first and then you have to decide which statement is true and which is false. The first statement given on the screen is Lencho was expecting a good harvest. ਲੈਂਚੋ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਫਸਲ ਦੀ ਉਮੀਦ ਸੀ. Number 2, Lencho compared the large raindrops with pearls. ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀਆਂ ਬੂੰਦਾਂ ਗਿਰ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਲਾਰਜ, ਲੈਂਚੋ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ pearls ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ. Third sentence is Lencho had no neighbors. ਨੇਬਰਸ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਆ? ਗੁਆਂਢੀ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੜੋਸ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ. So Lencho had no neighbors. Third sentence is Lencho had no neighbors. Lencho ਦਾ ਕੋਈ ਗੁਆਂਢੀ ਨਹੀਂ ਸੀ. And number 4 is Lencho was not waiting for the rain. Lencho rain ਦੀ ਵੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ. So which statement is true and which is false? You can take some time. Now let's start discussing the answers. And the first statement was Lencho was expecting a good harvest. ਚੰਗੀ ਫਸਲ ਦੀ ਉਮੀਦ ਸੀ ਉਹਨੂੰ? Yes, it is true. ਲੈਂਚੋ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਫਸਲ ਹੋਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਸੀ ਔਰ ਉਹ ਸਿਰਫ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਵੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ? ਰੇਨ ਦੀ, ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀ. Now second sentence is Lencho compared the large raindrops with pearls. ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਬੂੰਦਾਂ ਗਿਰ ਰਹੀਆਂ ਸਨ ਉਹਦੀ ਤੁਲਨਾ ਉਹਨੇ pearls ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ, ਮੋਤੀਆਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ. And this statement is false. Students, do you remember that he compared the large raindrops with cents? 5 pieces cents and 10 pieces cents. I hope you remember this. Next sentence was Lencho had no neighbors. koi gwandi nahi si ode. And it is true because his house was the only one situated on the top of a low hill. And the last statement is Lencho was not waiting for the rain. Lencho rain ਦੀ wait ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ. And it is false ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ wait ਉਹਨੂੰ rain ਦੀ ਹੀ ਸੀ. ਉਹਨੂੰ ਪੂਰੀ ਉਮੀਦ ਸੀ ਕਿ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ harvest ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੀ ਹੋਏਗੀ. So this statement is also false. I hope you have guessed all the statements correctly. Well, now let's move on to the last part of this video, and that is homework. So it's your homework time now. Or students, what is your homework? You have to read the text once again that you have read today. And you have to revise the theme of the chapter as well as the main incidents that happened in the text that you have read today. Theme learn ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ, theme revise ਕਰਨੀ ਹੈ chapter ਦੀ ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੀ learn ਕਰਨਾ ਹੈ? main incidents ਕਿ ਇਸ ਅੱਜ ਦੇ ਪੂਰੇ chapter ਦੇ ਵਿੱਚ
ਕੀ ਮੇਨ ਇਨਸੀਡੈਂਟਸ ਹੋਏ ਹਨ ਐਂਡ ਰੈਸਟ ਆਫ ਦ ਥਿੰਗਸ ਵਿਲ ਬੀ ਡਿਸਕਸਡ ਇਨ ਦ ਨੈਕਸਟ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦ ਟੈਕਸਟ in our next lecture. Till that time, be prepared for the recapitulation part that we will discuss in the next lecture. So, stay safe, stay at home. Thank you.